Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Tipite tikalalike uthenga, tipite tikalalike uthenga, tipite kalalike uthenga, ine olalikira uthenga. Mulungu wandituma tikalalike uthenga, Yawe wandituma kalalike uthenga, Mulungu wandituma kalalike uthenga, ine olalikira uthenga. Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 July 2023, subtopic: Mulungu amalemekeza ana ake. Believer, tikupembedza Mulungu amene ana ake amalemekeza kwambiri. Dzulo Mulungu atikomera mtima paja. Osayiwala, mwana Mulungu, tili mdziko la South Africa, Port Elizabeth. Mulungu akudzilemekeza, Mulungu akudzilemekeza. Then nakumana ndi believer wina, mayi wina omkonda Mulungu. Nyimbo imodzi yokhabusa, ine ngolalikira uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga. Muli bwanji, Port Elizabeth? Believer, Mulungu wathu ngwabwino, amalemekeza ana ake, amalemekeza oyera mtima, amalemekeza ma believer. Ndimafuna ndikulimbikitseni, mwana Mulungu, dziko ngakhale kunyozeni olo akuyang'anireni pansi, koma Yawe amalemekeza ana ake. Oyera mtima aku Port Elizabeth ati, "Abusa, mukamatumikira kuno musamakhale ngati muli ku lodge. Aa, pofuna kukuwapo pakuwidwe, voice dzimveka yonse." Haleluya, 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 haleluya! Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti, haleluya, kusamalira amithenga Mulungu. Tinamona dzulo Abrahamu maso ake atakweza mwamba, atatukula, adaona azibambo atatu, amithenga atatu, adawasiyanisa. Believer, amene amayenda ndi Mulungu amasiyana. Amithenga a Yawe adasiyana ndi mayendedwe a anthu amene amadusadusa kwa Abrahamu. Atapenya kuti adawazindikira, ndekuti Abrahamu adali mchidziwiso, adali mvumbulutso kuti pamadusa anthu inde apa, koma awa okha ngapadera. Believer, akuti atapenya adawumiriza, adakakamiza kuti afike ku nyumba kwake, adye, asambitse mapazi, aphikire chakudya, eti eti, mpakana nkukagwira ng'ombe. Tikukambadza ng'ombe, anthu ndi atatu, olo nkhuku ikadakwana, koma Abrahamu adati, Awawa adye chachikulu, adye cha mtengo wake." Adayiphika, kadayikazinga, adayiwotcherera nkuwapasa amithenga. Adadya, adakhwasula, adakhura. Ndi atakhura mimba yawo mpamene ankanena kuti mkazako ali kuti? Ana Mulungu, ndimati ndinene kwambiri ndi mbumba ya Yawe, ndi chikhalidwe cha ana Mulungu kusamalira amithenga. Asena amanena kuti kudziwika nkudyerwa. Muchichewa, munthu amene akufuna kuti adziwike ndi ena, udzitha kusamalira ena, zako zidzidyedwa ndi ena. Kuli anthu kudziko kuno amangodya okha, sagawa. Dziko langa ndilizekhwerere, mudye nokha, kamupase anthu, zitha. Ndekuti ndi bwino zithe utagawa, udalisika. Osamalola amithenga kupitilira nkugona nayo nkudandaula njala. Abrahamu atipase chitsanzo, uyu ndi tate wathu, atipase chitsanzo chosamalira amithenga, chotha kuima ndi amithenga. Dzulo timanena pano, enanu mdaliso wanu uli m'mimba mwa amithenga. Akakhuta wamthenga wa Yawe adzalengeza mdaliso. Ndikukamba ndi ena, dzambiri dzidayima, dzambiri dzidauma, dzili gwa. Chenjezo, langizo ndilizekhwerere, khuritsa. Wina wache akangokhura, wina wache akadalitsika, wina wache akamva koma, wina wache dzikaenda bwino, amadzafunsa kuti ali kuti mkazi wako. Ndi pamenepo nyengo dzidzamba ulongosoka, dzidzamba ulongosoka. Ndiye Mulungu akunena, mkazi wako adzakubalira iwe mwana wa mamuna. Mkazi wako kuti mkazi akumva ali muhema, akumva nkumamwetulira. Mukudziwa meseji yabwino tu imakupangisa nkumwetulira, nkumwetulira, nkumamva mkati mumtendere, kumwetulira. Chimwemwe chimene chidasowa pasala chidapezeka wamithenga atanena kuti mkazi wako ali patali, adamva, adamwetulira, adamba sangalala ekha, nkumadzifunsa, okalamba ngati ine, mamuna nganso okalamba kwambiri, akungogona, kodi zikhala bwanji zimenezi? Ndi akuti Mulungu adamuona, adamva ndi kuzindikira chimene Sara akunena mu mtima mwake, ndi adamfunsa kuti chifukwa chani mkazi wako akuseka? Eti kunkudzinga funso Sarai, Sarai mpaka nakukana, ah, sindaseke. Atadaopa, sindaseke, afunanso aname, sinda osone bwanji ndaseka inde ndikukalambaku. Dzina dzimasekesa, kodi idzi dzitheka? Haleluya. Dzilibe kanthu kamwa kalamba, dzilibe kanthu ka chiyembekezo mulibe, dzilibe kanthu ka anthu akusekani motani, dzilibe kanthu ka dziko imanena chani pa inu, dzilibe kanthu. Ndikunena kuti dzilibe kanthu, dzilibe kanthu ka chilengedwe chanu sichikulola kuti zina simungathe mudziwe kudziko kuno kuti amene, ah, awa sangathe, awa, awa sangathe, awa according ni maonekedwe mene akuonekera, awa satha. Koma tamvetserani, Mulungu amene ife timpembedzayi, Mulungu wa Yakobo, Mulungu amene ibhiliva saona nyengo. Nthawi ikakwana yakwana, nthawi ya Jehova ikakwana yakwana, and chimene iye adanena pa inu believer chidzachitika, chidzachitika. Chilimbikiso changa mwapadera, khutitsani, dyetsani amithenga. Chapter 18 chikutsindika mfundo imeneyi, kukhutisa ndi kudyesa amithenga. Alendo atatu adadyesa munthu mmodzi. Ena amachita kuvutika ndi mmodzi yemwe, mmodzi weniweni, mpaka na banja kulumana. Amene mwabwera naye pano, ufa, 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 ufa umene chenjezo believer, mulendo akabwera amachulukitsa dzako. Wamithenga wa Yawe ukandyetsa amachulukitsa zimene wapereka, zimakhala double double. Simunandimvese, zimakhala double double. Nanena dzulo, ena nkumati, ah, kodi message imene nkuti kumene kodi abusa amene kwakudya kapena wamadwa chakudya kunotu paja musaiwale mu South Africa, dzakudya dzakuno ndzapamwamba. Tikusamaliridwa koopsa. Why tikutumikirabe? Wina wake mimba yake ifuna imasulidwe kwina, wina ali komwe ku America, wina ali ku Mozambiki, wina ali ku Malawi, wina ali ku UK, wina ali ku Zimbabwe. Believer, Mulungu akuyembekezera kuti ukhutitse mimba ya wina. Mundimva na Mulungu? Fantazino kakhala mulendo pamalo. Ah, kodi mulendo akuphunzitsa nkhani imene ndikuti kuno kupoti kuno tisedala. Haleluya! Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Believer, ingawo langa and ndikudziwa kuti wina zake zaima. Mulungu akudikirira iyeyo. Ndinene pano, Mulungu akudikirira inu mudyetse, mukhutitse, musamalire, muveke. Wina wache anene ameni, Ambuye akudalitseni. Wina wache alengese mdaliso pa inu. Sadzanena asanadye, sadzanena asanakhwasule, sadzanena. Believer, tamvera, sadzanena mpakana mutachitapo kanthu. Tikuyenda limodzi na Mulungu. Ndimati ndithokoze inu, makamaka amene muli ku South Africa, mmadziwa kulandira alendo kwambiri. Amalawi inuyo, Mulungu akudalitseni, akudalitseni. Jubek, Mulungu akudalitseni. Mpumalanga, Mulungu akudalitseni. Port Elizabeth, Mulungu akudalitseni. Believer, ni madera onse a South Africa. Popeza chaka chino tikuyenda madera atatuwa, munthu olondera nkhule kwa madera atatuwa, koma monse mene ndayendene South Africa kulandira alendo, ndagoma ine, ndagoma. Atabusa pa interview yanamva kuti mmakonda kwambiri chambo, ndi chambo chibweretu. Haleluya! Mulungu akukumbukireni. Mwatisamalira, mwatidyetsa, mutisambitsa. Kumwamba kulandire ulemu. Haleluya! Believer, ukangozindikira kuti awa ndi ana Mulungu, akhutitse. Ukangodziwa, ndikuti mukangozindikira kuti awa ndi amithenga, akakamizeni adye, agwirireni ng'ombe. Amen. Ikadakhala ma believer lero, zimene anapanga Abrahamu, alendo ali patatu, kuti tapezerani mazira atatu, tapezerani mazira atatu kapena mazira 6, nanga siyafulumira, tungapangire amazira mwansangansanga. Abrahamu adati, "No, adya chachikulu wawa." Believer, nena kuti chachikulu. Akadatha kugwira nkhuku, akadatha kugwira bakha. Ati, "Ah, ah, ah, abusa, ife chipembedzo chathu sitimadya bakha." Ndi chanuchotu. Akadatha kuwapatsa mazirawo, akadatha mwina kugwira mbuzi yaying'ono, koma Abrahamu adati, "Aa, koma chachikulu, amenewa adye ng'ombe yofewa, amenewa tiawotchere yofewa, tiakazingire yofewa, tiaphikire yofewa." Andichotsatira, Mulungu adanena kuti chaka mwanayi akubwera, Sara akubala mwana. Mulungu, kodi ng'ombe ndi mwana, chosowa pa Abrahamu chilecha? Mukakamira zinthu zimene sizili zosowa tsano. Ng'ombe ndi mwana, chofunikira kwa Sarai ndi Abrahamu, Abrahamu ncha mwana. Mwana atapereka ng'ombe yawo, atadya ng'ombe yawo, mwana Isaki adapezeka. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu. Mudzidya ndi anthu, mudzidya ndi ena. Kumana kwa mtundu wanje kumeneko? Kuyipa mtima kwa mtundu wanje kumeneko? Ena mpaka na zinthu zoti muchita akataya, ena vutika, simungadye ndi ena, Zinthu zinzophika kale. Simungagawireko, simungadaliseko ena. Ndi believer wa mtundu wanji wa malilime babababababababa, koma omana, Kansalu koyera kuvala, kaduku koyera, akakhala kutsogolo kwayala kuyimba, koma sadya ndi munthu. Dzanja lake simagawa. Zinthu zambiri dzayima pa moyo wanu kumana, zinthu zambiri zili gwa, zili chonchobe mpaka na pano. Tamverani, mauneneri mwalandira ambiri, koma ngati simuyenda mawu a Mulungu, simuchita mawu a Mulungu, uneneri wonse pa inu ukhala palero. Ena mudanenedwa kalekale, Mulungu akudikirira wina akhure. Tikuyenda limodzi na Mulungu. Abrahamu adanenedwa, "Udzakhala ndi mwana, udzakhala ndi mwana, udzakhala ndi mwana, udzakhala ndi mwana," mpaka na iye atakhutisa amithenga mpamene mwana yamapezeka. Chita china chake. Haleluya! Lero mwapadera mloleni subtopic, amalemekeza ake Mulungu. Chapter number 18, tiwerenga mojowajowa lero, verse number 22 tiwerenga mojowa, komanso verse yakumapetoyo. Mawu otsogolera: Abrahamu apempherera aku Sodomu. Verse number 22: Ndipo anthuwo atatembenuka anachoka kumeneko napita kunka ku Sodomu, koma Abrahamu anayimabe pamaso pa Yehova. Ndipo Abrahamu anayandikira nati, "Kodi mudzaononga olungama pamodzi ndi oyipa?" Wow! "Kapena alipo olungama 50 mkati mwa mudzi. Kodi mudzaononga, simudzawasiya malowo chifukwa cha olungama 50 ali momwemo?" Verse 25: "Musatero ayi, kupha olungama pamodzi ndi oyipa, kuti olungama akhale monga oyipa." Haleluya! "Musatero ayi. Kodi sadzachita zoyenera woweruza wa dziko lonse lapansi?" Ndipo anati Yehova, "Ndikapeza mSodomu olungama 50 mkati mwa mudzi, ndidzasiya malo onse chifukwa cha iwo." Amalemekezana ake Yawe. Vesi yakumapeto, namba 32: Ndipo anati, "Asakwiyetu mbuyanga, ndipo ndidzanena kamodzi aka kokha, kapena akapezeka 10 mmenemo." Ndipo anati, "Sindidzachita chifukwa cha 10." Ndipo Yehova anapita atatha kunena naye Abrahamu, ndipo Abrahamu anabwerera kumalo kwache. Haleluya! Believer, tiupembedza Mulungu amene amalemekeza ana ake. Mulungu ameneyi amalemekeza mbumba yake. Intercessor, ndikulimbikitse mwapadera. Ndikunena ndi wina, umangonyozedwa, umangotukwanidwa, upemphere, ameneyi amangokuwakuwa, ameneyi akusosa mtendere, ameneyi mbachabechabe uyu, ameneyi. Dziko imanena iyi, dziko imanyoza iyi, koma ndifuna ndikulimbikitseni ana Mulungu. Yawe amene ife timpembedzayi amalemekeza ana ake. Baibulo nena kuti atatha kudya amithenga, atakhuta amithenga, anena kuti adayamba kuwulula ulendo wawo awupita kuti. Adayamba kumuuza Abrahamu, "Abrahamu, pamene watikhotesa pano, watikhweresa pano," amatero achewa, "tiupita Sodomu. Tili nchochita ife, ndiupita kaononga zoyipa za Sodomu. Zakwera kulira kwa Sodomu, kukuchitika nyansi, kukuchitika phada." Believer, Sodomu kudali phada. Sodomu adali anthu oyipa. Kuja kumene Loti adapita kuja, anthu akuchita nyansi, kudali vigololo vochita gonana pa mtundu. Osadziwa, osalemekeza kuti uyu ndi mwana wa anti, and pa munthu ndi sister wake. Uku ngakhale nyama anthu amagonana nazo. Kudali mchimo, machimo achibwana kwambiri, zochitika onga dzamatope, mpaka na nyansi, anthu nkumayenda mbulanda. Sodomu ankachita zosayenera. Sodomu kudalibeko mtendere. Ukuku ukuko kuti zoyipa zawo Mulungu zidani zidanyansa. Now amithenga nkapita kaononga. Ulendo Mulungu amapita kaononga dzikoli, ulendo Mulungu amapita kasalaza, kautentha mudzi. Nde atayima pa Abrahamu, atatha kudya, atakhuta, Abrahamu atalandira chosowa chake, Mulungu akunena kuti, "Kodi ndidzambisira Abrahamu chimene ndikufuna ndichite?" Oh, haleluya! Amalemekezana ake. Kodi ndingambisire Abrahamu, munthu amene andikhutitsa? Kodi ndingambisire Abrahamu chimene ndifuna ndichite ku dziko? Believer, tamvera. Ife ana a Yawe, Mulungu amatiuza chochitika mmawa. Mukudziwa, anthu amene alibe Mulungu amangodzidzimuka mzinthu, koma ife Mulungu amatidziwisa before, maloto, masomphenya, mavumbulutso. Ndikukamba ndi wina. Mulungu amaulula zambiri pa inu. Muli mphatso zachidziwiso. Mulungu amaulula kudzera m'maloto. Zina zimene zikuchitika lero adakuwuzani kale Mulungu wiki yatha ija. Mulungu amalemekeza ana ake. Nawo Abrahamu akuuzidwa, ulendo tikuwaononga, anthu achimwa kwambiri kumunsiku, zochitika zakumusi zachimpwirikiti. Sodomu kuli chimpwirikiti, zamathanyulazi zidali konko, amuna okhaokha kutenthesana. Ku Sodomu kudali zoyipa, Mulungu zidanyasa. Ndikangotentha, ndikangoononga, ndikangoononga. Ndi adauzidwa Abrahamu, ndopita kaononga. Ndi Baibulo nena kuti pamene amachoka pamudzipo, Abrahamu adayamba kupereka mafunso: "Mukaononga?" Mukawerenga mawu otsogolera, kunena kuti Abrahamu apembedzera aku Sodomu. Haleluya! Apempherera aku Sodomu. Funso nkumari, adakhala bwanji intercessor opembedzera? Kudali m'bale wake, kudali mwana wake Loti. Adalandira meseji kuti tikukasalaza, misozi idali patsaya pa Abrahamu chifukwa cha Loti. Kuli Loti kumeneko, kuli adzukulu kumeneko, kuli ana ang'ono wanga kumeneko, asafe. Ndefunso nena kuti, "Kodi Mulungu ambuye wanga, inetu ndapeza ufulu pamaso pano, ndili ndi funso. Mukafika ku Sodomu kukapezeka anthu okwanira 50 olungama, kodi mudzauwononga?" Msatero ayi, kupha olungama ndi oyipa omwe. Oweruza wa dziko lonse lapansi, kodi sangaonese chifundo kukuta olungama ndi kuononga oyipa okhawo? Mbuyanga, kodi mudzasalaza mudzi pamene muli anthu olungama 50? Ndiye kumwamba Mulungu adayankha, Sindidzaononga mudziwo chifukwa cha olungama amene ali mmene mu 50wo. Ndidzausiya, ndibwerera osasalaza Sodomu." Ndi Abrahamu amatsika nayo nambalayo. Nanga akapezeka 45? Mulungu akuti, "Sindidzaononga chifukwa cha 45." "Chabwino mbuyanga, musatope." Akapezeka 40? Mulungu akuti, Sindidzaononga." Namba amaitsitsabe Abrahamu. Akapezeka 30? Mulungu akuti, "Ayi, ndidzausiya mudziwo chifukwa cha 30." "Pepani, pepani, pepani, ndifunsenso. Nanga akapezeka 20?" Mulungu akuti, "Ndidzasiya mudziwo chifukwa cha 20." Vesi namba 31 kumapetopeto, 32, aunena kuti, "Mbuyanga, ndasala ndi funso imodzi basi." "Chabwino." Mu Sodomu monse akapezekako 10, 10, mudzaononga Sodomu? Ndiye kumwamba Mulungu akumuyankha kuti, "Ayi, chifukwa cha oyera mtima 10 ndidzasiya Sodomu osayiononga chifukwa cha 10. Ndikapezako amuna ongwiro, amuna oyera, azimayi opembedzesa alipo okwanira 10, sindidzaononga Sodomu chifukwa cha 10." Kuti pamenepo adasiya kulankhulana. Abrahamu adabwerera kumtunda kunyumba kwake. Pamenepo Mulungu adatsikira, adapitiriza ulendo wopita ku Sodomu. Haleluya! Believer, Mulungu amalemekeza ana ake. According ndi passage iyi, Mulungu akunenetsa kwa Abrahamu, akapezekako 10 sindidzaononga chifukwa cha 10wo. Ndiye kuti Mulungu amalemekeza ana ake pamalo. Mulungu amatetezera ana ake pamalo. Believer, ndimafuna ndikulimbikitseni mwapadera kuti Mulungu akuchitira kwambiri zifundo dera limene inuyo muli chifukwa cha inuyo. Simunandimvese. Dziko langa ndilizekherere, dera lanulo lukhalabe dera mpaka na pano chifukwa cha oyera mtima. Molingana ndi ndime tawerenga leroyi, akunena kuti akapezeka olungama kuderako sindidzaonongayi, akapezeka oyera mtima 10 ndidzausiya mudziwo, akapezeka mbumba yoopa Jehova mbali imeneyo sindzachitira choyipa. Ndimamva chisoni ine, dziko langa limadana ndi adzitumiki. Ndimamva chisoni ine, dziko langa limadana ndi opemphera. Ena ndi aneba amatisokosera asitimago. Kodi simukudziwa kuti pamenepo Mulungu sakusalazapo, sakuonongapo chifukwa cha oyera mtimawo? Mulungu akulemekeza ana ake, nawo inunso akukulemekezani. Dziko langa ndimati ndilizekherere, yandikiranani ndi anthu olungama. Ine ndili mchenjezo, ukafika mmudzi kuona mudzi wonse muli dzidakwa, dzimahule, dzimfiti, chokapo, chifukwa nthawi ina iliyonse mudziwo ausalaza Mulungu. Mukamasamuka mukapita kudera, mudzipezako kuti kuli anthu opemphera, ndiyo dzoti ineyo ngakhale ngochepa chikhulupiriro, koma mmene kwafikeni kuno kukumveka kuti anthu amapempherapemphera, dziona kuti ndi otetezeka. Tamayandikanani ndi ma intercessor dera imene mukhalayo. Kodi kuli anthu olungama 10? Kuchikwawako kodi kuli anthu olungama 10? Inu amene muli ku Nsanje, kodi kuli anthu olungama 10? Chifukwa akasweka 10, Mulungu amautentha mudzi. Kuchilobwe alipo 10 mbali imene ndikukamba. Ndinu amene muli kumbayani, kodi dera limenelo alipo 10? Mukamayang'ana kumasusumira mbayanino, amene tili mdera lino, kodi alipo olungama 10 kapena palibe? Chifukwa akapezeka mmodzi, amangonchosa mmodzi ndikutentha padera. Tiwende limodzi na Mulungu. Alipo angati olungama dera lanu? Mzombamo ndikukamba, ndi mbali imene muli, mukadziyang'ana, ndinu nokha kapena muli ndi anzanu? Mulungu amalemekeza ana ake, amalemekeza ana ake. Ndikukamba ndinu amene muli mulilongwe, muli mbali iti? Area chani kumene? 22. Ino amene muli ku 49 uko, chakushire uko, ino amene muli chakukapiri uko, ino amene muli pafupi uko ndi ku parliament, ndikunena kuti kodi alipo olungama kapena mwangoyila yandikana ndi dzibandubandu dzokhadzokha, mfiti dzokhadzokha? Tamverani, kutenthedwa kumeneko. Muli bwanji kumzuzu? Kodi mwalingana ndi anthu ati kwaluwingako? Haleluya! Kuchiputula, ino amene muli mtawuni, Mchengaruwa, mwalingana ndani? Kumzimba, message unena kuti ndikapezako 10 sindidzaonongayi, ndikapeza olungama 10 sindidzaonongayi. Mulipo angati? Ndikukamba ndinu Mozambiki, pamene muliko, kodi alipo olungama dera lanulo? Alipo oyera mtima 10 kapena onse afodya, mitala, mitala vya satanism? Mulungu adzasalaza. Muli bwanji South Africa? Joburg muli bwa? Port Elizabeth muli bwa? Durban muli bwa? Ndili mfunso. Location imene muliyo, alipo angati oyera mtima? Mtawuni mmene mukhalamo, alipo angati oyera mtima? Kumwamba amalemekezana ake. Ndimati ndinene, dera lina likukhalabe chifukwa choyera mtima. Dera lina, dera lina anthu ena dzikuayendera chifukwa chokhala ndi oyera mtima. Makampani ena kukhalabe chifukwa cha oyera mtima. Zinthu zikuyendabe chifukwa cha oyera mtima. Akangochokapo oyera mtima, zedi zanu zidzayima. Mulungu akuchitabe zabwino chifukwa kulemekezana ake. Ndikukamba ndi mmabanjamo, zikuyenda madala chifukwa choti mkazi anuyo amankonda Mulungu. Mulungu amalemekeza mkazi anu, nanunso ntchito ikukuyenderani. Amayi, Mulungu akulemekeza amuna anu, nchifukwa chache banja lanu zikuyendabe bwino. Ndimati ndinene ndi mtundu wina, Mulungu akulemekeza ana ake, nchifukwa chache mtunduwo zikulongosoka. Mulungu amalemekeza ana ake, amayisungabe banja, amasungabe mtundu chifukwa cha 10 oyera mtima. Chenjezo langa nali, kumtundu kwanu esayesani kuti papezekeko 10 kuti mtunduwo ukomeredwe mtima. Koma akakhala mmodzi, amangonsamusako ndi kulikita kupserereza deralo. Mulipo angati kumtundu kwanu oyera? Mulipo angati oyera area imene muli, town imene muli, location yanu? Mulipo angati oyera mtima? Mukhala kuti? Ku UK mulipo angati? Kodi mwayandikana ndi mfiri? Mulungu amalemekezana ake. Muli bwanji ku America? Mulungu amalemekezana ake. Mulungu amalemekezana ake. Akuti sindidzaononga Sodomu chifukwa cha oyera mtima 10. Sadzaononga kumeneko chifukwa cha ma intercessor 10. Chipembedzo chanu chikulimbabe chifukwa cha ma intercessor 10, oyera mtima 10. Pakadakhala kuti chipembedzo chimenechi mulibe anthu oyera mtima, Mulungu akadachisala zakalekale. Koma oyera mtima uchipembedzera chipembedzo, olo mumadana nawo. Mudziwa, pa dziko pano anthu oyera mtima, ngakhale pa ministry, amadana nawo, amalimbana nawo. Ma intercessor kukumana ndi nkhondo kwambiri chifukwa chakuyera mtima. Koma ndimati ndinene, mabishopu, chikukhalabe chipembedzocho chifukwa cha ana a Yawe amene kulemekeza Mulungu daily. Mulungu akusungabe mpingo, amasungabe chifukwa choyera mtima. Mulungu amalemekezana ake. Mukudyabe lero chifukwa choyera mtima. Muvalabe bwino chifukwa choyera mtima. Mulibe pa ntchito lero chifukwa choyera mtima. Inu amene mwini makampani, dziwani, kampani imakhoza kuyenda bwino Mulungu kulemekezana ake, kampani nkumalongosoka. Mukadzangopanga mistake kwathamangisa oyera mtima, chikampani chanu chidzatha, chibungwe chanucho chidzatha. Mukadzangopanga kuthamangisa oyera mtima pamalo, chimpingo chidzasakala, chi ministry chidzasakala, chi fellowship chidzatha. Mulungu akuchisungabe chi fellowship. Mulungu akulemekeza ana ake ali pamalo. Osadzachita chibwana kuthamangisa pamalo anthu oyera. Mulungu amalemekeza ana ake kuti dziyende. Bwana Mulungu, ndinako kutsimikizika mtima kuti wina sali chimodzimodzi. Ndikulimbikitse believer, zili bwinobe chifukwa cha iweyo. Mulungu amakukonda kwambiri. Dzikuyendabe chifukwa cha iweyo. Wina ndivomereza, busa, kumtundu kwathu ine ndamene ndimaupembedzera. Wina kuti ine banjali, banja likuyang'ana kuchimuna, mfiti zokhazokha, mbava zokha, zosapemphera, ukwatidwa kumtundu kwa wina aliyense, zimene nina zachabechabe. Kamtundu akaka, mzimayi ali kumeneko kukapembedzera kamtunduko kuti kalongosoke. Mukadzangopanga mistake kuthesa banja, kunthamangisa mzimayi, tamverani, mudzakulukutika kopsa. Mulungu akulemekeza chifukwa cha oyera mtima. Haleluya! Mulungu akulankhula china chake kwa wina. Ndikupempheni, oyera mtima, mkondeni beni Mulungu chifukwa dzikuyenda chifukwa cha inu. Kodi mukudziwa, pansi pano palipobe chifukwa choyera mtima? Dziko ilipobe chifukwa choyera mtima. Tukhalabe moyo choyera mtima amene ali pa maondo nthawi zonse. Nthawi sili mbali yathu. Believer, tikumane bwanji pano Mande? Weekend ino tili m'Port Elizabeth, Port Elizabeth. Lero ntchito ije kuyamba. Dzulo linazungulira mtaunimo, kaona uko, kaona uko, kaona uko. Ukandidawamvera, dziko lino adamanga ngati pansi pano pakukongola chonchi, sindikudziwa kuti kumwamba kukakongola bwanji. Nanga sibodi Ambuye anati akakonza malo? Ngati amanga chonchi Port Elizabeth, kuikongolesa chonchi, kuoneka ngati sidzathanso. Mulungu athu ngwabwino. Atate. Zikomo chifukwa kuti mumatilemekeza onga ana anu. Kumwamba kulandira ulemu. Musungabe dzikoli chifukwa cha ife oyera mtima, musungabe kampani, musungabe banja ilo chifukwa cha oyera mtima. Zikomo chifukwa mumatilemekeza. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.